Kapitan Inteng! Kunat to magnamingking ka. Asaan mo nga sa ganaan ti birthday? Taagreklamo ka pailaeng. Imutangak para iti saganam iti daytoy a birthday. Kita man ita. Nakangisngisit lang arod da taon. Sak pailaeng met agugas iti nakangisngisit akal diraw. Kaugeng. Darasem ki didita. Taado pa'y ti ugasam apinggan. Nalpas daan ang anda kita bisita. Pimanaw dalatan. Ay na, saan ka kadian naragsak? Imay amin akakagawad, pati tanod ken kapitan. Imay, badong, pakaidayawan tadagita abisita. Imay dalang nagbibideo okay. Imay dalang nagiwara. Ay na, ayun gayam, ayan nan ngay dagitay upat ako kuditaw. Imparabaw ko dito ilamisaan kay. Nay, napabirukim kanya ngay. Jay ulo ti baboy nga imbitin ko ngay. Ayan nan. Ay, di mo birukin kanyak ah. Saan ko ngayon nala? Kanyak mo ngayon limang. Jay nga silya si anaglutuan iti pansay. Ayan na. Ha? Ay, sus. Nagadaw na mapukpukaw. Tuyang. Ay, aguray ka. Patin samot tandyag ka kangin apinggan kaw. Napukaw dan. Ha? Unyag paisaw. Dagiti langin plastik apinggan. Ti makita. Ay, saus. Madiday to yan. Pinakanta lang arudidan, nagyawid na pa'y. Ayun na yan. Ay, nagrigat laki din na yan. Ay, katan tinagpuskol nga uging na dahito yung kaldira. Ay, tumakder ka ditan. Ape, patak di rin nak. Tumakder ka, taing kabirukan dagiti mapukpukaw agamit kaw. Anya? Pati jay mapukpukaw nga ulaw kan kukod ti babaw. Isoblim ida dito'y balay. Agingga ita, Chip. Napsugak pa ilang iti sagana ni Tata ba daw nga nag-birthday. Unay siya ko ta. Jak pa'y inluto di upat ako ko nga inalak. Wala ka. Si kagahim tinangala. Shhh! Tagtaka rin. Ipulutanin ta na. Mag-asim mo ito upat. Naguli mo ka ka day. Ay, nay. Sumungad ni Tata ba daw. Tata ba daw? Papanam? Imbaw nak ni tuyang kaw. Umay ko man tuntunay. No asino tinangyaway. Di upat ako kung tibabaw. Ha? Naguli mo ka. Agasam dagi dya bisita. Imay dalang arod nakipanganay. Inyawid na pa di kukod tibabaw. Ay, awantin niyo awid mi ako kung tibabaw ni Tata ba daw. Dagiti daddo maabisita siguro Mabain kami mo tamang yawid Kainsan lang ako kung tibabaw. Tinyawid na. Ha? Adapay ti mapukpukaw agamit ni tuyang kaw. Ay, awantin niyo awid mi agamit yaw, Tata ba daw. Inkagdamag ka dagiti daddo maabisita yaw. Kunan ni angkel ko nga inteng, dakas ka no ti agal-ala itisan mo ako kwa. Inteng! Inteng! Apay, ay! Makakikigtot ka. Apay nga intalim di tanga to tinalikan day ta ulo ti baboy. Imbagla tang tangadag. Isiman nakat. Isu nga isimak met. Kaya tan sa ti mailutaw. Kanya nga tati paglutok. Dinigwan nga inalsiman wano dinakdakan nga ta. Ay, di ka lamabain. Kasanon no umunag ni Marituyang, wano ni pari badong dito balay. Kat makita daan nakataliday ta ulo ti baboy nga inyawid mo. Isungarod alot, wikon tapno di da makita. Napan ka lang arod naki-birthday kada pari badong. Inyawid mo pa deta ulo ti baboy. Kid-kidayan na ngarod. Di inyawid ka. Ay, sumugat ni pari badong. Unyag pa iso. Ay, day tanti ibagbagak. Parinday! Day! Daitan! Ay, sus, di mo paspastrakan. Ay, na. Umayak man, paray! Nay, kaya't nati umay dito. Paray! Aglimangak, ibagam nga awanak. Ay, pari badong, kapampanaw ni Inteng. Napanan na, maray. Jakman amaw. Saan namot nga imbaga kanyak no sa dino ti papanan na? Asino nga, day taglimlimang dita salas yaw, maray. Adaya mahit. Kita kaslamot lakay abutsyog. Na. Kin makalkalbaw. Ay, sos. Ay, ni Inteng.
Di na nadlaw nga abot yung diding tisalas yaw. Kat makita mo ilang, maray. Ay, ne. Apay ngagpay saw. Adamot dita. Kunak no pimanawan. Parinteng! Saan kan ngaglimbang? Nakita kan? Rumor ka ditan. Tadamagag king ka. Nung naiyawid mo, jay ulo ti babaw. Awan ba't tinakit-kitak nga ulo ti babaw? Unay kadag ito, yan na bisita ya. Na, Saan da pa yanap nagkanakipangan ni di birthday? Inala da pa jay ulo ti baboy kun kukab. na. Inyawid da pa ti silyasay kun pinggan ni tuyang ka. Jack man lang nang yaw, awid. Alangan mo nga mingagyawid ka paray. Kapitan ka. Kababain ka na. Numangyawid ka pa ilang may. Sumit. Kada siguro sa bali ang yawid. Sigurado. Sino nga nga ta? Agdamag ka, kadagiti na dumaanapan. Barang di na pa'y nailuto. Ang, apay nga rod, paray. Nga aglamlamang ka itay. Aglamlamang mat nga. Kaslaglamlamang ka, paray. Saan? Apay ko mga aglamang nga, kitawan basol ko. Marikwanang, gumatangak man. Itay, Ay, Ricardo man ti pang adobo. Lutuan ni Inteng ja ulo ti baboy. ay, day tati si Danyo, maray. Ay katwan maray. Ay, kapadigwan naktumot Ay wen Mabit lang tekang kay timpinggan na pangikam iti padigom. Wen. Punwak to day tapinggan mo. Day tuyon, maray. Ay, aguray ka, maray. Kasla malagip ko day ti apinggan Malagip mau? Wen. Iso day to jay pinggan ni Marituyang. Kastoy jay nanganak hindi napantayo na ki-birthday kat ni Pari Badong. Nakurso na daak nga main. Tada sabong-sabong anay palikmot ijag lawlaw na. Ay, ado day to'y apinggan kat, maray. Inalakon tay sa nga dosina. Anya! Saan siguro amadlaw ni Marituyang? Sa nga dosina, di nakat madlawan. Alaam day tapangikamon iti padigom kanyak. Naynayunam to, Sige, maray. Ay, ayan na ngay nga raw, jagat-gatangak arikado. Ay, sige, mabitla ang nga raw. Inteng, umay kan Naisaan kun day to'y silyasay. Ay, aguray ka tatang-tangadak pa'y day to'y ulo ti baboy. Apay lang nga masapul at tangadam. Ibabamon ata ilututan. Kaslagkos ko silap. Ay, tila pampanunutam. Agkusilap ay akat nun apartain. Kasla di na kaya ti mailutaw. Angay! Apay kwarong. Pakakitutot pa. Butang kamay. Hindi kukawd. Anya ako kod. Hindi kukod nga inalak iti birthday ni Tata Bataw. Inyawid mo ti kukod. Walang kail. Iniyawid ko amin di upat ako kawd. Nagloko kan. Anyat na pasamak. Magmagnadan sa amay. Ha? Ay, imparabaw ko iti lababo, talutuak ko ma. Gamindi kita. Ay. Anyat na pasamak. Yan matan ni Jerry daw ka. Ay, kasla kayat dati agawid. Karnangag paisaw. Ay, ang ngerekpay ko man. Tumangat ka dito dalikan. Ha? Ulo ti baboy dahi ta nakatalay. Anyat pa nagkunam. Nakaisumun nakakusilap. Agsangsangit mo tangkay. Ha? Kita manalay? Kita hamaw. Adalwana. Na. Kita hamnay. Agtadtadtadanaw. Ilutok pa'y kuman. Nangalam nga iti dahi ta nga ulo ti baboy. Ijemot lang nangalam iti kukod Ala kang kail. Duwata nang yawid. Inteng! Na. Nakasaganan day to'y silyasi apaglutuan kunak. Ha? Ada sila siyo nang kail? Wala. Inalami iti balay da pari pa dun. No kasta. Amin tayaw kat nang yawid. Mare, umay ko isubli day to'y sabong-sabungan apinggan. Ni, apay ngay nga awan karga na ultimo digula kuma.
Saan mo't anatuloy nga inluto ni Inting jay ulo ti baboy? Apay ngay. Ay, jak man amo. Makonsensyan sa. Ay, makonsensya ko jay nagyawid ka dagiti gamit kau. Na, ay, japinggan maray ilamang kaw. Kat ipasirok mo na adita istantay. Ay, Ah, Marituyang. hmm. Sino ti makonsensya? Dagi jay nagpoposkol ti rupa daan nagyawid iti gamit kau. Kastamatan jay silyasik. Ne, agan ano ka, Maribanang? Ay, awan, maray. Adapay di awan babain na nagyawid iti pinggan ko. Ha? Sa nga dosina di inyawid na. Ay, Ay talagang awan babain na. Imay lang arod na kipanganain. Nabnabsog da iti kastaunay. Inyawid da pa'y dagiti gamit kau. Ay, agawid aksan. Ay, pudutan akmatan. ay, oray siyak. Mangrikupak matan. Oray nasapa paylaan. Saan la gamit ko ti inyawid dagiti awanan konsensya a bisita. Ay, anya pa'y ngay, maray. Inyawid da pa'y di upat ako kau. Ay, nagawan ka ta konsensyadan. Talaga pati jay ulo ti babaw inyawid da. Ay, agawid ak atalagan. Mangrikupak matan. Na, apay ngay maray, agawid ka mo tin. Tit di pa'y lanalpas ti istoryaan tayo. Kwa, maray. Basta agawid akon. Naglisi ka di ta Marituyang ta mangrikupak kon. Na, anya ti mapaspasamak. Panawandak di taoy. Kapay adi ka makaid na ako, Sep. Kuha nga min, Chef. Ada ka di kayat mga ibaga kanya. Anta ko ma. Ibaga mo na. Amangan mo gungot ka. Kuha, Jay. Kapay ko mga gungetak. Kuha, Chef. Ibaga mo. Di ka gungungat. Saan nga raw? Ibaga mo na. Dagitay kukod ti baboy nga inyawid mo. Ha? Uy, magmagnada. Kat kayat dan sa ti agaway. Nagnerbyusak. Iso ajak pa inlutaw. Kuha, Chef. Idi rabi nakaturog ka. Oh, Simuri kang ijibalay mo. kahit. Libasak ko mga lain ta pulutanak. Kasla makariing kan kahit. Kahit. Jakon intuloy Imbati kaon. Imbati kiti ang tiagdan. Kaya't mo gayam nga alaan dagiti kukawd. Pahima. Nay, apa ati makder ka, Chef? Danug-danugak day ta ulo mahalo ka. Ay, tumarayaon! Ay! Ay! Saan na kayo tarayan? Kamaten ka no sa di naman ti papanam! Apa akam kabatan ni Kuarog jatanod na? Ay na, agap apada, inteng. Apay kumamot? Jay kukod nga inyawid ni Kwarog. Para lang day ka agapadan. Agdinanugan dagi jay gapulang iti kukod. Kwa, kuskusilapan nakpatan di ulot ti babaw. Kahit, anya nga ron ita. Kung sinsan nakti ulot ti baboy. Isubliksan. Ay, nasaya at met, no nakapagpanunot ka iti nasaya. Amin nga inala tayo, no inyawid tayo. Isubli tayo. Ay, katuwan Pati jay silyase. Wala! Ang kasanungay, dagi jay pinggan nga inyawid ni Marikwanan. Isubli yaw. Saan matkit di nga amo ni Marituyang? Kastamutan ni Pari Badong, ada tayo tinangyawid. Uray. Basta isubli tayo. Isublik na ito ulot ti baboy. Anayawid ko paray. Maray. Nay, apay anayawid mo da kita, kapitan. Bayam ka din tuyang. Tinapatag, may sublain. Dakmet na puutan na ana ihanbag kaw. Saan mo anaputan? Imposible. Kaslasan anak kapapate. Bayamon kunak, mate. Kwaraw, anya ngay may mo isublay. Ay, kwa. Isublik dagiti kukod ti babaw. Ito yung upat aw. Sika tinagyawan. Bayam ka din tuyang. Agyaman na ka, Kwaraw. Tain sublime. Good boy ka talaga. Kahit si kamat Maribanang, di mo ibaga. Asaan mo't anairanta ti panangyawid mo iti silyasay. Ay, kuamaray, naisabit iti bistidak.
Jak meten na puutan, anaguyod ko gayam. Anya! Pasensyaam ka din, tuyang. Adda talaga ti kakasta pasamak. Kasla sana ka papatay ang impudnaw. Ketsyakmet marituyang. Nailawan ko anayawid je pinggan mo, tadapay kargana apansi. Aha, sanga dusina day jay maray. Nailawan mau. Bayam ka diidan, tuyang. Nailawan na nga raw. Tinapatag, maisublay na kita na balor apinggan mo. Ay, agawit ka men, paray, maray. Ta na isublimi meten, dagiti rumbang nga isublimay. Babay, tataba daw. Nanatuyang. Intayon maribanang. Ay, Kastalatan? Imay kayaw nag-isublay kat kastalatan? Hanggang agungot mo ni tataba daw. Aguray ka. Tumaray kayo! Ay, tayon! uray da kami ababakat. Taray! Kasano nga into no birthday? Ayabantan tumanan, dagiti kabaranggayan tayaw. Kay tanya ngay nga raw. Ayaban talat taidan ang agbalundan. Wayne, gusto day ta kinunam, tuyang. Saan da nga umumay, no awan balon da? Ay, pasensyaan talat taidan ba daw? Taim may damot insublay, dagiti inalada. Ay, tatabadong ka na natoyang. Naynayunan nyo ti pasensyayo, kadagiti kaarubayo. Tatunggal maysa, kat agkamali. Ala sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Buklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Jun Rebotazo. May sapay asagot kada kayo ni MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdengay.